Бұл Дами. Ұзақ жылдар Ақшта өмір сүрген қазақ. Ол өз отаны жайлы көп білуді армандайды. Оған қол ұшын беретіндер шоу-бизнестің білгірлері. Дәурен Айдарқұлов пен Айнұр Ілиясова. Бұл жолы олар Шымкентке бет алады. Оңтүстіктегі шай ішу рәсіміне қатысып, шымкенттіктердің шаң шығарып, Мария Магдаленаға қалай билейтіндіктерін көреді. Және еліміздің шырайлы жерлерін тамашаламақ. Той лайық. Сенбіде, 7-де.